antara mad'u dengan da'i. Mad'u yang didakwah, yang diseru. Kita punya sasaran namanya student atau pelajar. Kita bukan ustaz saja, semua pendidik namanya da'i. Da'i, orang yang menyeru. Dan Nabi sebut kullu, setiap orang. Semua, jami'un ini all of you. Kullu, setiap ataupun jami'un, semua. La ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah. Siapa saja semua kita ini warga pendidik, termasuk kamu, yang berkata la ilaha illallah, there is no God except Allah. Yang bawa kalimah ini, bawa kalimah tauhid, tidak ada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Nabi kata fahuwa da'in, maka dia adalah da'i. Kita semua guru, kita semua pelajar adalah merupakan da'i. Cuma kita tidak berkelayakan untuk masuk da'i milenium di TV Hijrah ataupun TV 9. Da'i bukan da'iyah. Da'i artinya orang mengajak ke arah dakwah kebaikan, bukan membawa da'iyah. Maka siapa saja yang berkata la ilaha illallah fahuwa da'in, dia sedang berdakwah. Dan kamu semua adalah mad'u, yang kami dakwah, yang kami ajak. Kalau dalam kelas yang diajar matematik, sejarah, termasuk agama, kami pengajar. Tak boleh pisah antara da'i dengan mad'u, orang yang mengajar dan juga murid yang diajar. Sayugianya kita jaga beberapa adab. Dan Ustaz petik, Ustaz cedok di dalam banyak-banyak adab, daripada saduran dan cedokan hadis, ayat dan juga kata-kata, termasuklah kata-kata Muhammad bin Idris bin Utsman bin Abbas bin Az-Zaid bin Asy-Syafi'i. Siapa dia ini? Imam Syafi'i, yang kamu belajar mungkin di tingkatan 4. Imam Syafi'i berkata dalam banyak-banyak syairnya, akhi, saudaraku, di sini anak-anakku dan juga teman-teman rakan guru penjawat sekalian. Lan tanalul ilma, kalian semua tidak akan memperolehi ilmu. Lan, kalau kita belajar bahasa Arab, lil mustaqbal, future, bukan makna tidak pernah, bukan makna tidak semata-mata tidak, tapi lan lil mustaqbal wa istimrar, maksudnya tidak akan, bukan sekadar tidak pernah, bukan makna tidak semata-mata tidak, lan artinya tidak. Sebab itu Allah berfirman, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kenapa Allah sebut walan, lam, lan, la? Bahasa Arab ni banyak, walaupun sama-sama tidak, tapi dari sudut yang tersirat, kalau guna lan, tidak akan. Kalau guna lam, tidak pernah. Kalau guna la tidak. Dan ada dua la nafi, la nahi. Lam dia menafikan, tidak ada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Makna tidak sahaja. Kat sini bukan tidak akan. Walan, tidak akan. Sebab itu Allah sebut walan tarda ankal yahud, tidak akan redha kepada kamu wahai Muhammad. Orang Yahudi dan Nasara takkan redha pada kita sampai sekarang. Hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikut jejak langkah mereka. Kita ikut cara pemakaian Yahudi, cara fashion rambut, cara bukan sekadar bergaul, style hidup kamu ikut Yahudi dan maghdubi alaihim, orang yang dilaknat, waladhdallin. Dan kita sebenarnya tak nak orang yang sesat. Secara tak langsung memang betul kita mengikut jejak langkah, style, gaya, way of life Yahudi, shibran min shibrin, daripada satu jengkal ke satu jengkal, daripada satu hasta ke hasta. Ini kita ikut. Ustaz nak sebut, Allah menyatakan kamu tidak akan diredai oleh Yahudi dan Nasara. Lan itu tidak, sehingga kita ikut jejak langkah mereka. Pengajarannya, jangan kamu ikut. Kerana Yahudi selalu tidak akan redha pada kita. Sebab itu kita tengok di semenanjung Gaza sampai sekarang tak selesai dibuat suluhus salam,
perjanjian damai. Sebab Ustaz belajar kat Mesir waktu Amru Musa menjadi Liga Arab, waktu kita pemimpin di Asia yang dipanggil Singa Asia Tenggara yang memperjuangkan Palestin, dibuat perjumpaan di Sharm el-Sheikh, di Toba, tapi sampai sekarang tak selesai perdamaian yang dibuat antara Israel dan Palestin. Kenapa? Kerana hakikatnya orang Yahudi sampai ke bila dia takkan reda terhadap Islam itu sendiri. Lan dalam ayat, lam di sini dalam syarat menuntut ilmu. Imam Syafi'i kata lan tanalul ilma, kalian semua tidak akan dapat ilmu illa bisittatin, kecuali dengan 6. Ni khamsatun sittatun 6. So ada 6 adab dalam menuntut ilmu. Dan kita yang memberi ilmu pun kalau boleh jaga adab, etika dan akhlak ini. Yang pertama Imam Syafi'i kata zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Apa dia syarat kamu semua takkan dapat ilmu? So dalam kelas tu kamu takkan boleh ilmu. Kalau cikgu mengajar, kamu sembang, kamu tidur, kamu bising. Yang pertamanya secara umumnya kamu takkan dapat ilmu kecuali dengan 6 syarat. Syarat yang pertama anak-anak, zaka'un, bukan zakatun, bukan zakat, tapi zaka'un, cerdik. Kelas Ibn Sina dan Qardawi pastinya lebih cerdik daripada kelas hujung. Adakah kelas Farabi dan Biruni tidak layak untuk menuntut ilmu kerana dia tak cerdik? Jawapannya tidak. Kerana cerdik yang pertama dalam bracket aqilun, berakal. Berakal. Sebab cerdik ini tak sama. Brilliant, abqariyun. Mungkin orang dapat nombor 1 cerdik, orang dapat 30/30 tak cerdik. So 30/30 dia duduk kelas hujung, dia akan dapat 1/30. Dia jadi pelajar cerdik di kelas hujung. So cerdik selesnya iaitulah berakal. Anak-anak, Ustaz nak tanya, kamu berakal ke tidak berakal? Semua berakal. So kamu layak menuntut ilmu, wahai anak-anak. Cuma kena belajar lebih. Orang lain hafal sekali ingat, 2 kali ingat, kamu kena baca 20 kali baru ingat. Yang penting endingnya kamu kena ingat. Hujung kelas tu kita baca banyak, 2 jam baru ingat, orang lain baru 1 jam. Tapi endingnya hasil pembelajaran kamu akan dapat juga, usaha lebih. Yang kedua sayang, yang kedua zaka'un wa hirsun. Hirsun ini loba. Kena ada perasaan tamak haloba. Kalau duit cikgu kita kejar takkan cukup, sampai ke mati pun tak cukup. Maka begitulah kita mengejar ilmu, memberi ilmu, kita takkan rasa cukup dalam memberi ilmu. Kerana ilmu ini insya-Allah di hari akhirat nanti dia menjadi satu di antara jalan investment kita di hari akhirat, ialah memberi ilmu, anak yang saleh dan juga sedekah yang berkekalan. Ustaz rasa Ustaz sebut 3 saja, yang lain Ustaz sambung kemudian. Yang ketiga sayang, selepas daripada kena ada tamak haloba menuntut ilmu, tak pandai matematik tapi ada yang tak pandai. Apa dia sains? Pandai sains tak pandai geo, pandai geo tak pandai sejarah. Tak pandai sampai ke bila kita terasa. Jangan dapat sedikit ilmu kamu bongkak ego sombongnya ilmu yang kita ada. So kena ada rasa tamak, tak cukup ilmu. So kena kejar, kena gali, kena cari, kena bersungguh-sungguh. Yang terakhir anak-anak pelajar, zaka'un wa hirsun wastibarun. Kena sabar. Dalam menuntut ilmu kena sabar. Kena sabar. Walaupun penat ada KTB ataupun dah dimasukkan dalam jadual kelas tambahan sampai pukul 2.20, itulah syarat untuk menuntut ilmu. Sabar dik, mengantuknya, penatnya, kena marah. Moga-moga 3 ini cukup untuk kamu amalkan. Yang 3 lagi Ustaz tak urai. Kalau yang berhajat Ustaz sebut saja. Zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamanin. Kena bersahabat dengan ustaz, kena baik dengan guru, kena baik dengan orang yang memberi ilmu, kerana di sana ada keberkatan. Waktu lu zaman ni panjang masa. Syarat menuntut ilmu panjang. Sampai nak ambil PhD lagi panjang, master kurang panjang. Ijazah sarjana muda mungkin sepanjang 3 tahun setengah. Yang kamu belajar pun 5 tahun, 3 tak 1 sampai 3 tak 5, panjang masa. Dan akhir sekali wabul ghotun, kena ada keuangan, kena ada duit, kan? Bayar majalah, kena bayar beli kasut seumpamanya. Cukup kamu dapat berapa dik syarat menuntut ilmu? Yang pertama cerdik, yang kedua tamak.